día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, mba'éichapa. Péina ñamoñepyrũ ñane rembiapomi ko este día aragua ha'éva hína ápe ha okẽta ha'e peẽ mba'éva hína. Mba'ajoa, ka'ay ha tora. Péicha ñamoñepyrũ ñane rembiapo. Haku porãimi atu hína ha'e ndaha'éi la jaipytepyténte hína. Mba'éichapa ryke'y Yahweh tapenderovasajoaitemi enterovete ave tomopu'ãmi ipo ha tane myangekói mi mba'e porãite nereha'arõvape hína. Upéicha avei ejepytasomíkena oipotamaháicha ha'e avei pe hembipota he'iháicha. Ani la reipotánte la oúva ipógui ha la nde pógui katu nosẽiete jopói chupe g̃uarã. Mba'e aiko la ñande pógui osẽ arã la jopói la Ñandejára Yahweh-pe g̃uarã? Ñande ñe'ẽrendu, obediencia, péva la jopói iporãvéva ha la ñembotuicha iporãvéva ikatúva jajapo ñande Ru Yahweh-pe, la mejor adoración. Maymáva oñe'ẽ peẽme hína Pastor Emilio Vázquez de la Congregación Remanente de Israel tetã Paraguay pegua. Jepytasóma hína ñane ñane congregación-mi avei amo táva Argentina oty. Roque Sáenz Peña, Chaco Argentina upépe oime amo oĩ ohendukuaa hína ñane ñe'ẽmegua. Ñande retãgua paraguayo ha mba'e oĩva upe otro lado-pe g̃uarã maiteimi ha Yahweh avei tomopu'ãmi ipo ha tome'ẽ chupekuéra umi iporãnguete. Péicha ñande pehẽnguekuéra Congregación Remanente de Israel, aty guasu tetã Israel pegua oĩva hína táva Roque Sáenz Peña. Etéma, tetã Argentina, Chákope. Ñamomaitei péicha chupekuéra hína. Ñanerendu aíko ha'ekuéra he'i. Oĩetéma, este, ápe ningo jareko ñane porandu ko este día ararã. Oporandu va'ekue ñande ñande pehẽnguemi María, héra ha'e Paraguaygua. Mante voi ohendu he'i ahendu voi la pene programa iformaletei la amoĩ la che palante pe okápe voi ha ahupi pe ambopu hatã vecino kuéra okai'úva oguapýva pe vereda ohendupa voi. Iporã upéva, péichango ha'e péichako vai ñande ñamyapesã ñaĩ pe Ñandejára rembipota avei. Péva ha'e una forma de evangelizar avei. Así mismo. Ah, bueno, este ne g̃uarã eh, maiteimi che pehẽngue María amo Paraguaýpe oiméva enteroete ne familiakuéra ikatu hag̃uáicha jague ajyure chupe omopu'ãmi ipo ikatu hag̃uáicha ojopémi iporãnguete nde rogagua ári ha ne g̃uarã avei. Ha'e ningo oporandúgui la oikuaase ningo ha'e he'i la pe eh, mba'éichapa ikatu ñande ja ja ñantende porãmi pe oĩ ningo pe he'íva ha'e creyente ogueroviaha Ñandejárape he'i. Katu oreko pe doble ánimo. Upéva che antende porãse he'i pe doble ánimo. Ha péa ko doble ánimo ngo péa ijetu'u'i. Péa, péa angete voi ha'e hína kuri, péa ngo ñande a veces ja'etei la enterovéva ko creyente, la jahátava upévape aja. Pues heta clase ko oĩ la creyente. Oĩ creyente iñe'ẽrendúva, oĩ creyente Ja'éramo creyente hína orovia Ñandejára Yahweh-pe ha orovia Ita'ýra Yahshua-pe ja. Péro oĩ creyente oroviáva ta'anga'ípe, oĩ creyente orovia demonio'ikuérape, oĩ creyente orovia umi brujokuérape, pajesero'ikuérape, médico tapoko'ikuéra umívape ohopa voi ha omyataindypa voi. Oĩ peteĩ omyataindyse va'ekue pombéro rekaka he'i. Mba'e upéva ningo pe isombrero'i osẽva pe yvyguy guive hongo he'i chupe. Upéva nde mango falta omyataindy he'i. No. Upéva ti creyente ahí, ha'e orovia upéva orekoha ti poder-gui aja. Ah, bueno, este, la verdadero creyente, la creyente añeteteguángo oguerovia Yahweh, ñande creador peteĩnteha ha ita'ýra peteĩha. Ndaipóriha otro ikatuva'erã Ñandejára Yahweh ha ñane mbytépe oĩ ointercede hag̃ua, ita'ýranteha. Ha la ita'ýra ndaha'eiha Ñandejaraite creador, upéva ita'ýra. Upéva la creyente verdadero hína. Péicha he'i ñanembo'e la Biblia aja. Oĩetéma. Ha upéva ári violado ñañepyrũta ñañemongeta ñamopu'ã jahávo la ñande pare'i. La mba'éapa la pe doble ánimo rekua. Ha upearãvo jaipyguaraimíta Ñandejára Yahweh ñe'ẽ ryru pyahu. Brit Hadashah, hebréope Nuevo Testamento he'ingo hikuái castellano-pe. Jahamína pe Santiago-pe. Jacob, a la héra teete hína. Jacob. Upévango pe capítulo 4-pe ja ñañepyrũ ja jahesa'ỹijo ha upépe pe eh, discípulo de Yahoshua aja. Santiago oñepyrũ oñe'ẽ ha la mba'eichakuépa aja la pe eh, heta oĩ la he'íva la creyenteha pero hikuái la mundo la iñangirũveha, la mundo pegua la ojaposevéva. Mm. Ohayhuve hikuái la propuesta del mundo he'íva. Mba'éiko upéva he'ise? Omboyke la Ñandejára Yahweh mandamiento ha oguekombo'e Yahoshua umi aja, umi umi doctrina Torágui oúva pe léigui osẽva. Ha ojapóntema hikuái ha'ekuéra oñantohaháicha chupekuérape ha iñakãkotýpe ouháichantema oiko. Térã katu ojejapete ha ojegarra ha ojapo kuimba'e ñe'ẽ jeýnte. He'i avei oguerekoha la Ñandejára Yahweh-pe hikuái la ikorasõme ha ja. Ko'ã py'a mokõi, ko'ã la doble ánimo. Ánimo, ánima, espíritu, vida. Oikovéa. Péicha jamoĩta chugui ñandénte hag̃ua ñane ñe'ẽme guaraníme. Porque ajepyguarátamo la hebreo ioláo eh, ipyrusu hína. Pero ñandéko guaraníme ja'e paraguayoháicha eh, ánima ja'e la tekovépe. Eh. Ha este hi'ánimo decaído fulano he'i. Mm. Ikangy hína, hekove kangy hína. Ha osino katu oĩ omanóva ha ta'animahápe. Entonces, pa ja ndaha'evéima ánima, ojepuru vai jey veve la ñane ñe'ẽra. Porque la ánima ngo pe oporomoingovéva, pe oikovéva hína la oreko hálito de vida. Mm, hálito, aliento, espíritu ome'ẽva chupe vida he'ise la ánima, ya. Ñane ñe'ẽme tao. Ha la doble ánimo he'ise ipy'a mokõi, o sea, ipensamiento mokõiha, hova mokõiha ha mba'e ijapaite ko'ápe. Ha ke péa. Mm. Ha pe oĩmbaite hína lo eh, traicionero'ikuéra entero hína, ijapaite ko'ápe. Falso creyente-kuéra oĩmbaite, sí, py'a mokõi, ah, noñasincerái jamás. Ha pe hekovépe ovivi voi, oreko voi peteĩ japu hína, ha'e pe japu ndopái voi chugui. Ha la japu ko ndaha'éi pe ja'évante hína lo mitã. Japu ko ndaha'éi pe ja'évante. Japu ko hína ikatu jahechauka, jaaparenta. Ndaha'éi ñande upéicha po jaaparenta. Ha ñande conducta-pe ikatu ñande japu avei. Ñane ñemondépe ikatu oĩ japu avei. Ñande ñande jeroviápe oĩ japu avei. Jarovia ja'e jaroviaha ha Ñandejára Yahweh-pe ha ndajajapói la ha'e he'íva ñandéve. Upémarõ ja'e hína la japu ipyrusuha. Upévare ko la ijapúva nda'ijamo'ãi la Ñandejára Yahweh-ndi hína. Ko ñande jaikuaa voi, la ijapúva. Upéva ndojesalvamo'ãi. Upéva peichaite hína. Eh. Ndaijái, lo siento, los mentirosos he'i voi. No heredarán el reino. No, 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 no. Py'a mokõi la eh, hova mokõi, ipy'a mokõi, ipensamiento kangy, eh, oĩmi cobarde avei. Mba'éicha icobarde. Ha bueno orovia. Orrecibíti imilagro orovia ha'e. tuicha mba'e ojapo jágui la hekovépe ha upéi katu upéi katu tuicha mba'e jágui ojapo la hekovépe upéi katu oñepyrũ opu'ã ikóntrape la ifamiliakuéra. No, he'i chupe, nde péa resegíramo hendýta nendie, ore ndaha'éima ne mba'e, nde resẽta ko'águi, ore ndoikuaaséima ndéi mba'eve. Héẽ. Ha bueno, oñentregántema ha'e la voluntad humana-pe, ojakovarda de la fe ha este ojeheja nokumplivéi la mandamiento. Ojapopaite jey la upe yma ojejapoakoi pe óga nomoĩri ha'e la orden. Noñeha'ãi ha'e okumpli ni okumplika. Oheja ojejapo ojejaposéa, operde la autoridad. Cobarde. Ha upévare he'ígui la no nos ha dado Yahweh, espíritu de cobardía he'i, sino de poder, amor y dominio propio. Ja'ekuaa umíva umi característica, no la cobardía umía py'a mokõi pegua ahí. Mba'ére? Porque ipy'a peteĩ hína kuri, en uno estaba con la fe, pero de repente se acobardó, dejó, no quiso saber nada, ahora vos le ves que anda haciendo todo lo que los demás hacen. O quiere vivir ocultamente, esta, es de guardar los mandamientos ocultamente sin dar testimonio. Cuando está solo cumple, pero cuando está entre muchos, él hace otra vez lo que los demás hacen. Hendýva. Ah, mba'éicha ne año jave nde la eñeha'ã gua'u la nde'úi la alimento prohibido ha eĩ heta atýpe katu ejapetepaite jey chupe. Ndovaléi mba'ete, tova mokõi ha mande, cobarde. Ndogustái noĩtãve péva. Mba'éta che la heka hína ápe ryke'ymi umi icobarde he'i, umi jerovia ndorekóivape Ñandejára remimbo'e rehe, Ñandejára Yahweh ombo'évare. Ha umi ojapóva ivaíva Yahweh-pe ndogustáiva, umi oporojukáva, umi okatichea ápe ha péoto ha ndorrepetáiva pe iñirũme hembirekópe ni ménape ha katu nomendaséi voi ha péichante oikose okatichea ápe upéoto. Umi ojapóva paje'ikuéra, umi oikuáva santo'i rapykuéri, ta'anga rapykuéri, ha enterovete umi ijapúva, umíva oguerekótama la ipárte pe tata rendy opave'ỹvape, ha'éva lago de fuego y azufre, muerte segunda. Apocalipsis 21, 8. Che piko ha'éina, a ver la tova mokõi moõpa. Ah, py'a mokõi meméina. Socorro, o sea. Ah, peve o okichi'ĩ tatãi hína ánga pe Ñandejára ombe'e pe ángel hína ha ñanemombóta pe tata rendýpe hína ñarrenegaiteítama porque nañandepohãvéima upépe pe upe moméntope ñandeiporivéima alternativa. Ko'ág̃a nde ko'ág̃agui esẽva ko'ã pekádogui. Ko'ág̃a nde la ñarrepentíva. No, la amoite ñembo'y rie hína ha ojeleéma nde la ne sentencia ág̃a ko gua'u upépe cambiaséta digo. Epo'ẽséta nde bolsillo-pe ha a lo paraguayo na'áme señor juez, na'áme don policía ha tahasántema ha tasẽntema libre ha amo inocente-pe omoinge ñande cárcel-pe. Umiakuéra, tranza, che hejápy. Ndaipóri injusticia peve, ndaipóri justicia. No, che irũ, pe corrupto upéva ipy'amokõi. Ha'ekuéra ipy'amokõi. A veces ojapo la iporã ha ojapo la ivai avei. Py'amokõi. Eh, ha ndéko la oime vove la Ñandejára Jahue rapépe ko'ã jahejapáma. Ñambo'ykepáma ni. Eh, he'íngo Santiago capítulo 4 versículo 7 vengo he'i ñande ñañemoĩ'arã Ñandejára poguýpe ha ñañemoĩ hatã upe angaipa kóntrape ha Satán kóntrape. Ha ñande ñañemoĩrõ Ñandejára Jahue poguýpe ha jajapopaitéramo Ñandejára Jahue he'íva ñande, pe ha Satán oĩ odiparáta ñandehegui. Ha ñañemboja hag̃ua Yahweh-pe, ha ha'e oñembojáta ñande, ñamopotĩ hag̃ua ñande po, pórke ñande pekadóres, ha jajepurifika ñane korasõme, mba'e la ñane korasõ, ñane apytu'ũ, ñane konsiénsia. Upépe he'i peẽ perekóva pe doble ánimo, indeciso. Moõgui osẽ la indecisión. De dónde sale la decisión y de dónde sale la indecisión. De acá, de la cabecita, del pensamiento. Acá vos pensás lo que vas a hacer, ahí vos elaborás todo. Si vos decidís acá en tu cabeza hacer lo malo y después realizás, entonces vos le estás dando a luz a tu embarazo, que, que era el mal pensamiento. Pedro, este, Santiago y yo, ñande. Moõpe oñepyrũ la decisión ne apytu'ũkuápe, amigo. Ndéko edecidi ne akãme, nde, ne, claro, nde ondeatúi edecidi nde pytápe. No, ha fulano ko he'i che ha ha'e ojapóma o che ajapo nde he'i no. Ha upévango ha'e idecisión. Máiko nde ejesegi la idecisión la ha'e ojavýrõ. ¿Dónde nace? ¿Dónde nace? ¿Dónde tiene su origen? Moõ oreko la iñorigen, moõ la oñepyrũmby oreko la tova mokõi, la cobardía, la py'a mokõi. En el pensamiento. Ahí se origina todo. Ahí. Vos, usted decide y luego lo ejecuta y tiene el resultado. Ese es el tema. Hay que cuidar el pensamiento, orando, cumpliendo los mandamientos, adorando a Yahweh, batallando contra los malos pensamientos para que huya de nosotros. Porque si no, si nosotros no protegemos nuestro pensamiento y alimentamos nuestro pensamiento de la sustancia del mundo que no son edificativos, entonces nuestro pensamiento está embarazado de cosas vanas, está embarazado del mundo. Ha'etéma nde. Nde ejapopaite ko mundo pypegua memete ha nde ejapóirõ pe Ñandejára Yahweh omanda nde nde la ne akã kotýpe nde ryeguasúma ko múndogui. Ha mávagui ñanemembýta guichu. Ejapóve ánga pe mundo neordena pe pecado he'íva nde, pe malo pensamiento he'íva nde hína nde alimentaitei. Epánto ereko ne akãme angaite ko tejapo ha ejapóve upépe ne memby hína. Ha opa ko ivai porque ha'éta ti cosa ipohylénto ko péva. Ndaipuruguasúi ko péva ko término pero la ivaía meme ñapensáramo ha ndajajapóiramo la Yahweh he'íva ñande, upéicharõ pe málgui ñande ryeguasu. Ha Satangui nde ryeguasu hína. Ha ijapo veve ha Satán oipota umi espíritu demoníaco oipota, entonces nde chugui la nde ryeguasúva ha ita'ýra la eproducía. Ojapo ndehegui ha'e peteĩ tembiguái, ijesclavo, ijesclava. Ivaíva. Mba'éta nde ndeikóinte Ñandejára rembiguáirõ ha tahyeguasu la nde rekove ha la nde apytu'u Ñandejáragui, pe iporãgui memete, pe ipalávragui, pe ipensamiéntogui, Ñandejára Yahweh Torágui. Ha upéva rejapórõ ne membýta iporã memete, emomembýta ne pensamiénto iporã memete ha ne ñemoñare iporã jeýta. Las consecuencias serán buenas. Si tu pensamiento está embarazado de los proyectos de Yahweh, de su Torah, y cuando tú realizas, tú das a luz la voluntad de Yahweh, entonces las consecuencias serán buenas. A la ha'e hína guaraníme. Ha ivaía meme japo la consecuencia ivai. Peichaite, ndaipói ave ha moõpa oĩ pe la Biblia peva. Ha revisamína Santiago capítulo 1. Este versículo 12 al 18. Eh, alguno he'ípy la tenta, tentación ou Satanás imemete, demonio 73, nahániri, ndaha'éi la upéicha, mucho menos ndaha'éi Yahweh he'i. La tentación ko oñepyrũ ne pensamiento-gui he'i upépe. Ha nde epensa vai ove hína la ne pensamiento hyeguasúma pe ivaíagui, ha nde ejapóve pe ivaía ne membýpe ivaíagui. Socorro. Ha. Mba'éiko a veces oĩ alguno otalla ha mba'e ha orrepara ha oñe'ẽmbareía pe kuña vaíre pe kuña omba'apóva kuimba'éndi plátare. Mamína kóva he'i. Aĩna hembiapo vaiha. Péro katu ha'e nomañái ijehe porque ha'e hyeguasu ivaíagui ai porque ivaía meméngo ha'e ojapo ndojapóingo la Yahweh oipotáva. Ndéko ivaínte ai la ne rembiapo. La love añemano amo la peteĩ kuña hembiapo vaía omba'apóva plátare. sexualmente ha peteĩ ndokumplíri Ñandejára Yahweh mandamiento, ojetopa ha'óra hovake, máva ojesalváta. Máva ohóta iporãvehápe. Ni peteĩ. Ñande chukose la jamañase la mitã ojeequivokáre ha ñande ñamaña la ñande rekovére. Emañamína pene akãkotýpe mba'épa la epensáva, upévango la eñeha'ã, erembogue mba'épa la eréta, ejapo mbogue mba'épa la ejapóta. Oúpa Ñandejáragui hína. Ha mba'éichata nde eikuaa, mba'éichata la ne apytu'ũ hyeguasúta la Ñandejáragui la pensamiéntogui la nde ndeeleéiramo la itorá. Mba'éicha la ne apytu'ũ embohyeguasúta la Ñandejára proyecto-gui, la Yahweh proyecto-gui. La nde ndeikuaasei oĩ mba'eve chugui. Epensami ko'ág̃aite, mba'épa oĩ la ne akãkotýpe hína, mba'e semíllapa oĩ hína. ¿Cómo se dice en guaraní? Semen del mal, he'i. A la pucha, chami, pembopohýita chehegui hína la che prédica. Bueno, ha'éta nde guéicha, ne akãkotýpe reko angaipa mombary. Sí, upépe angaipa rembi reñói pe chugui oúva hína he'i vaíva. Péako ipohýi ha'e oĩngo peẽme hína, pejapo tuicha pregunta ipohýi pohyi'íma. No ha añetévo, péako ñantende porã hag̃uánte. Che disculpa la expresión. Pero la nañañatendéiramo pe ñane akãkotýpe mba'épa jareko ha jajapopa ápe ha pe otro lado oĩva ñamaña'ỹre Ñandejára Yahweh voluntad-re ha ipalabra-re ha ñamaña'ỹre la imandamiento-re, mba'e la oikóta ñandehegui. Peteĩ ja'e porãse g̃uarã peteĩ día jarovia gua'u jajapo otro día ndajajapovéima tova mokõi. Péva ha'ehína la doble ánimo. La doble ánimo. Ñandepy'a mokõi, doble cara. Hipócrita, indeciso, cobarde. Sí. Perdón, pero así es la cosa. Péicha jahejáta péva. Ñasẽmína ko'ã mba'e. Ha mba'éicha ikatu ñasẽ ko'ã jajyvýre nde perdón. En el nombre de Yahushua HaMashiach, che ajyvy nde Yahweh, che perdonamína che péicha aiko haguére. Ko'ã mba'e ajapo haguére che rova mokõi haguére, che py'a mokõi haguére, ajakovarda haguére. Ajuremi nde, eborramína, emboguemína nde ra'y sacrificio-re, pe huguy oñehẽ'akue rehe, pe huguýpe oĩna che mbojahu, che johéi, che mopotĩ, ha che perdonambaite ha che koteja ára guive añepyrũta aguata nde ndegutaháicha ha ndacherovamokõivéima nendie. Ñande nañanerovamokõiramo Yahweh-ndi nañanerovamokõimo'ãi mavete ni un prójimo ni ñande sýndi. Péva la ha'e porãitéta ñande. Ñañearrepenti lo oĩta. Peichaite hína. Ikatúiko poder repetir el versículo. ¿Cuál? El versículo de embarazado del mal. Ah, no, pero ese es en la mente hína, aclara hína. Ani anga peho peje che acreaha falsa doctrina hína. Eh, Santiago 1, versículo eh, 12 al 18. Sí. Claro, upépe oĩ. Cada uno es tentado cuando su, de su propia, de sus propios deseos carnales es atraído y seducido. He'i. Apépe. Peleemínena. Ndénte oĩngo la culpable la nde decidírõ ha nde ejapóngo nde la culpable mba'éiko etentáta gua'u, eréta gua'u, no demonio meme. Entonces ko ha'ekuéra, ha'ekuéra ko ojevalénte la nde mal pensamiento-re. Osẽ vove oka otro lado la nde mal pensamiento ha'ekuéra ojapóma upéva ombohapéma nde, upéva la ha'éta nde. Mba'éicha iko upéva? Nde por ejemplo ejapose oĩ vaíva hína ha ereko ne akãkotýpe ha ehekaiteíta upévante voi. Emañaiteíta upéva lado-nte, ekuaa ostudia la nde káso umi espíritu demoníaco hína. Eh, pechaháinte osẽ nde jurúgui ajaposetéiko tal cosa, ajearrasetéiko tal cosa, ajodeséta fulano-pe, ambotavýta fulano. Ha upéva ohendu ha upéva ha'e ombohapepáma nde, ne pytyvõgui ejapo vai hag̃ua. Pya'e imemby hag̃ua la ne mal pensamiento chugui. Ay, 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 jaheja ave. Ome'ẽma. Che pohy'íma hína anga añoite jeja'óne. Péicha ñamog̃uahẽ ñapyũ ñane rembiapo ko aragua. Ka'ay ha Tora, Pastor Emilio Vázquez oñe'ẽva peẽme Remanente de Israel ha'e ñane atyguasu congregación táva Paraguáipe. Ijotopáta vokoieténte ñane programa hérava hína Ka'ay ha Torá. Py'aguapy penendie.